Tukithi na mbere, bunge ya kaunti ya Meru nikurukitie rwaria rwa kuria bunge nene kuthungiria mbia cia Ward Fund kiri rwaria ruria makwenda ruthungirwa katibani rwa mbia cia kithirikari. Rwaria ruru ruria ruraretetwe ni mutongoria wa maria enge bungeni inu rurendekithia abunge gwitikiria gutonyia rwaria rwa Ward Fund kiri rwaria rwa kwongera kiri katibani kigina kia Ward Fund na ciingi iria magutetera. Muthuri Muriuki na nteto tariria. Jwe narua mbunge ya Meru batongetwe mutongeria baria baingi mbungene iji ni Evans Mawira, ibombite kurukia rwaria rwa utigiri bwa sukuma mbunge nene. Honourable members, as many of us in the opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. The ayes have it and the motion is passed. Nikenda batigiri bagwikira rwaria rwa gwikira County Ward Equitable Development Fund mbeca iria MCA akethirwe nacio kagita karia mbunge iji nene ikethirwa ikiaria rwari ruria rureti ni Honourable Stephen Mule na Gichumu Githinji, rwari rwa gutigira ati ibojokerwe CDF na kinya mbeca ingi iria seneta akethirwe nacio na kinya mubunge wa mwekuru. Na rukiri rwa narua, gikarone kia mbere kia ntuku ya Jumaine, tugurikia gukurukia motion juria tukwariragia mantu ja Ward Equitable Development Fund. Twetikaniririe tu petition the National Assembly nikenda bagikurukia sheria ya gwikira CDF na NGAAF na iu ingi, kinya Ward Development Fund ithire ni part of that amendment bill iria baikitie ndene ya bunge, iria ikitwe ni mubunge witagwa Gichumo na ungi etagwa Mule, ndene ya bunge inene. Na nkatho inyingi cikinya Mheshimiwa Stephen Mule na Githinji Gichuma nontu bwa kureta proposal ii ya amendment bill ikenda Ward Fund iumba kuincorporate kuu, kenda kutukinya ngavana baticingithia bakiuga Ward Fund ti kigatiba. Na at the end of the day, ndeta mathikone antu abara tubuthirie kaila, ntimiobera ngeta kuua nkabera mbere iitene ndikinya, nkaumba factor kantu ka. Onda. Kuringana na MCA baba, baugite rwari ruru rwakorwa ki mbunge nene na seneti, rugatigira ndui ikuthira gatigati ka ngavana na MCA, nontu MCA akethwa inya na kigina kiawe kiria akethwa agitumira. Raundi iji, nontu itukwona Murungu ni igitwe maromba jetu. Na ingwitikia kiriro kiria kiumite ndene ya mbunge iji ya Meru, nikio gitumite kinya National Assembly na mbunge ingi cionthe cia County Assembly ndene ya Kenya cionthe 47, bethira bena wiru bwa gukurukia sheria iji, nikenda gutiro gukethira kwina, gwatuika i ngavana uriku kana uriku ukathurwa, gutiro gukethira kwina nkuchanio kairi cia ngavana akaejana ward fund kana atiejana, nontu ikethira ikurukitwe gisheria. Iki ikethirwa ri ucindi bwa ti MCAs aki, kinya akari ba Meru yonthe na akari ba Kenya yonthe ni ucindi bwao, nontu mbeca iria cia ward fund ici ikethirwa cii kigina kiria kiri akui nabo gukurukira igina biu bingi bionthe bitengeri nontu bwa ngugi ya common mwananchi. Na governor dictator ya wetu ationa nafasi ya ukandamiza MCAs, ationa nafasi ya ukandamiza wananchi. Na mantu ya yatethia kuhakikisha in the future gutithira kwina ndwa between governor na MCAs mantu a Ward Development Fund. Ya kuroma musimamo na this dictator governor, tutikiumba kwoneka kwi kintu tukuua. Wendi bwao nandi ni abunge ba Meru amwe na seneta bethe bakigwatana na abunge bangi ndene Kenya gutigira baukurukirie MCA mbeca iji, kenda kinya we ethwe na kigina kiria kethirwa agitumira. Twiromba MPs bau bangi ba Kenya bombe kuungana amwe na MP betu ba Meru na baria baretete mswada jura na aria National Assembly na kinya Senate bombe gutukurukiria. Bekurukia CDF, bekurukia NGAAF, bekurukia Senate Oversight Fund, bombe gutukurukia inya batwi Ward Equitable Fund, nikenda antu betu batetheka na tukomba kwithirwa twina response ya rwiro ki antu betu maturene. Na tukiromba muno nontu ndi murombi wa Methodist Church in Kenya. Motion yuguluke piu, kenda miaka 5 ikinya, mbire antu yukieni, yukieni checklist, tikeni buria ndabwithire na buria ndauite, na mantu yeta mbere. Ward Development Fund iri important in the sense that yatwira ni MCA uriku akurita ngui na ni uriku muthao. Nontu au utithira wina excuse ekuuga eti, "Uni ka tutiendene na gavana, ibo nontu uti ngui ndireta atia, ndaburitira wondine yenu." Mbuge, process iji yonthe, support iria twamikira through the assemblies cia Kenya yonthe, itugwitikia na twina imani mantu jaja jageta through na tuumbe gutethia antu betu. Nae batwi tukuromba at the county level, the minimum percent nithira i 5% of the total budget iria ikethira ikija kiri thirikari cietu cia matura. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.